Comment changer les sangles d'un casque Strato de chez Petzl? Donc, les points de fixation des sangles, vous en avez une, deux, trois et quatre. Et pour les changer, il faut se munir d'un petit tournevis afin de les décliper sur leur quatre points d'insertion. Donc je vais faire la manip. Alors à l'aide de votre tournevis, vous allez passer sur les deux extrémités ici plastifiées et ensuite vous allez tirer la sangle vers vous et ça va déclipper l'insertion de la sangle qui est connectée à la calotte du casque. Une fois que vous avez tiré sur la sangle, vous avez la sangle et la partie qui s'insère sur la calotte du casque. Voilà, vous répétez ces quatre actions sur tous les points d'insertion. Voilà, ici et ici, et vous allez pouvoir récupérer votre sangle si vous avez le besoin de la changer. Voilà. Voilà, l'opération est faite. J'ai enlevé les sangles du casque Strato Petzl de mon casque dans l'hypothèse si on doit renouveler ces dernières. Voilà, je les ai enlevées. Bah, personnellement, moi dans le passé, je me suis jamais vu renouveler ces sangles. Bon, après, si vous désirez les nettoyer, à la rigueur. Mais en règle générale, moi j'ai toujours été jusqu'à la fin du casque et puis bah les sangles, bah j'ai jamais eu besoin de les changer. Bah, peut-être pour nettoyage, mais et encore. Voilà pour la petite démonstration pour enlever vos sangles. Voilà, en fin de compte, à ce clip ici et grâce au tournevis, je vais passer entre cette partie plastifiée et celle-ci pour pouvoir les enlever et puis pour les remettre tout simplement comme ceci. On va renforcer ça, ce clip, et vous réintégrer les sangles, les nouvelles sangles ou les sangles nettoyées sur votre casque Strato. Voilà pour le mien.